إله إلا الله لا إله الله لا إله إلا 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 الله لا عظ وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن آل البيت الطيبين طاهر وأصحاب الأكرمين وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم إلى يوم الدين وأن ما هو فيهم من رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى أن ردي سيدنا حبيبنا وشفينا وقرة عيننا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وآل الطيب وأصحاب الأكرمين ثم إلى روح سيدنا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وإلى روح سيدنا فك المقدم محمد بن علي بن علوي وأصول وفرهم وكافة السادة علي أبي علوي أن الله لدرجة في الجنة وينفعنا به وبعلومه وأسراره وأدوارهم وبركاتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الفاتحة. أرواح سادتنا الصوفية أينما كانوا في المشارق ومغاربها وهل أرواحهم أن الله لدرجة في الجنة وينفعنا بهم وبعلومهم وأسرارهم وأنوارهم ويلقنا بهم في خير وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الفاتحة. روي صاحب رد كتب الشرع عزب الالهبي عبد الله بن علوي الحداد وعصل وفرين أن الله لدرجة في الجنة وينفعنا به وأسرار وأنوارهم وبركاتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين. الفاتحة إلى كافة عباد الله الصالحين ووالدينا وسائر المسلمين أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم لدرجة في الجنة، وأن الله يوفق صلاتنا المسلمين، وأن الله الكريم من يحفظ على الإسلام والإيمان ويتوفنا على الإيمان أجمعين وينصرنا بزمرته الصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعما يكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأهل بيته وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة وسماء المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك للخير، وأن تنفضنا بأدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل مهنة وفتنة وبؤس وضير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا لمشايخنا في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم أصلح شأننا كله، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اما بعد، الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan dan kurnia yang Allah kurniakan kepada kita pada pagi ini. Baik, kita terus lihat kitab Mustika Ajaib di muka surat 5. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Soal 5. Kitab Tuan Guru Haji Abu Bakar Hasan di halaman 55. Bawah ya, perenggan yang kedua tu. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Qala musallifu rahimallahu taala wa nafa'ani. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dan telah mengeluar oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar akan dalil beramal membaca kisah Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, iaitu sabit pada sunnah, dan iaitu barang yang tersebut di dalam kitab Al-Bukhari, Sahih Al-Bukhari. Ya.
dan Sahih Muslim. Nah, kitab kitab yang paling mulia sekali selepas Al-Quran, kata ulama, kitab Imam Bukhari, Sahih Bukhari yang paling mulia selepas Al-Quran. Kitab yang paling mulia iaitu kitab Imam Bukhari ni, Sahih Bukhari. Hadis-hadis Rasulullah ini kumpulkan oleh Al-Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Baik. Dan Imam Muslim, bahawasanya Nabi yang mulia, Nabi yang, Nabi mulia kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah datang ke Madinah. Maksudnya Rasulullah berhijrah ke Madinah. Berhijrah ke Madinah. Maka berjumpa ia, ia Rasulullah, akan Yahudi-Yahudi. Rasulullah sampai di Madinah, Rasul lihat orang Yahudi. Orang Yahudi ni, tuan-tuan, ibu-ibu ayah, dia dah berada di Madinah. Mengikut riwayat, mengapa dia berada, bila? Pada zaman Nabi Musa AS. Apabila Nabi Musa AS memberitahu tentang Nabi akhir zaman nanti akan berada di Madinah. Nabi Musa satu ketika dia berjalan bermusafir dengan Bani Israel. Jalan, kan, sampai di Madinah, kan. Dia mengatakan bahawa di sini nanti Nabi akhir zaman akan dibangkitkan, akan berada di sini. Lalu sebahagian daripada Bani Israel ini minta izin kepada Nabi Musa nak duduk di Madinah, nak tunggu Nabi akhir zaman nanti. Itu dah bermula, orang Yahudi ni dah bermula berada di Madinah lama. Kononnya bila Rasulullah datang, Nabi akhir zaman, mereka nak ikut. Rupanya mereka lawan. Sebab Nabi akhir zaman Rasulullah tu bukan daripada bangsa mereka. Baik. Apa dia kata, kata dalam hadis ini diriwayatkan bahawa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke Madinah, maka berjumpa ia, ia Rasulullah, akan Yahudi-Yahudi berpuasa pada hari Ashura. Ashura 10 Muharram. Hari Ashura 10 Muharram, hari yang mulia. Dia tahu pada hari Ashura Allah jadikan alam ini, macam-macam Allah cipta pada hari Ashura, hari yang mulia. Ya. Ada juga orang tanya, orang bahasa, mengapa Rasulullah itu tidak dilahirkan pada hari-hari yang mulia, ya? Mengapa Rasulullah itu tidak dilahirkan pada hari Jumaat? Mengapa Rasulullah itu tidak dilahirkan pada hari Ashura? Mengapa Rasulullah itu tidak dilahirkan pada hari Arafah dan hari-hari yang mulia lain? Dilahir pada hari Isnin. Hari Isnin, kan? Ulama menjawab, dia kata sebab Rasulullah ni, kan, dia tak perlukan yang lain, dia dah memang mulia. Dia tak perlukan hari yang mulia untuk memuliakan dia. Dia tak perlukan hari Jumaat, dia lahir hari Jumaat baru dia mulia, tak. Dia tak perlukan hari Arafah, dia lahir hari Arafah baru dia jadi mulia. Dia tak perlukan hari apa tu, hari Ashura dan sebagainya, tak. Dia tu memang sudah tentu mulia. Jadi apabila Rasulullah lahir hari Isnin, hari Isnin ni asalnya biasa-biasa saja. Tetapi bila Rasulullah lahir pada hari Isnin, hari Isnin ni jadi mulia. Hari Isnin ni jadi mulia. Rasulullah lahir pada hari Isnin. Rasulullah diutus menjadi, dilantik menjadi, diangkat menjadi rasul pada hari Isnin. Rasulullah berhijrah ke Madinah pada hari Isnin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat pada hari Isnin. Banyak peristiwa yang besar-besar berlaku pada hari Isnin. Hari Isnin jadi hebat, jadi mulia. Bulan, begitu juga kelahiran Rasulullah. Rasulullah tidak dilahirkan dalam bulan yang haram. Tak, dilahirkan dalam bulan Muharram, bulan Rejab, Zulkaedah, Zulhijjah, dalam bulan Ramadan, tak. Rasulullah dilahirkan dalam bulan Rabiul Awal. Rabiul Awal ni bulan biasa saja. Tapi bila Rasulullah lahir pada bulan Rabiul Awal, orang, bulan Rabiul Awal ni jadi mulia. Umat menunggu-nunggu kedatangan Rabiul Awal untuk meraihkan keputeraan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi maka apabila Rasulullah berada di Madinah, setiap bila hari Ashura, Rasulullah melihat 10 Muharram, orang-orang Yahudi ini berpuasa. Orang-orang Yahudi berpuasa. Maka bertanyanya, Rasulullah bertanya ia sallallahu alaihi wasallam, akan mereka itu, akan orang-orang Yahudi yang berada di Madinah ketika itu, mengapa mereka berpuasa pada hari ini, pada hari Ashura? Maka berkata mereka itu, menjawab mereka itu orang Yahudi,
Itulah hari yang ditenggelam oleh Allah Ta'ala akan Fir'aun. Dia beritahu, wahai Rasulullah, pada hari itu, mana hari Ashura ini, hari bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menenggelamkan Fir'aun. Hari mampusnya Fir'aun. Fir'aun ni mampus pada hari Ashura. Ha. Sebab apa orang Yahudi ni gembira dengan kemampusan Fir'aun ni? Kerana Fir'aun ni kan dia nak bunuh Bani Israel ni. Macam kita zaman dulu cakap Hitler. Kan? Ha? Zaman Fir'aun tu kan Fir'aun nak bunuh Bani Israel. Nak bunuh Rasulullah, Nabi Musa dan Bani Israel semua ni nak bunuh. Jadi bila Fir'aun ni mampus, sukalah dia. Maksudnya perancangannya untuk membunuh Bani Israel ni tidak berjaya. Ha, dan ini adalah suatu kemenangan bagi mereka, bagi Bani Israel. Ha, ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah menenggelamkan Fir'aun pada hari ini, hari Ashura. Maka berkata mereka itu, ya, dan selamat ia akan Musa, maksudnya Nabi Musa, Bani Israel selamat daripada pembunuhan, daripada angkara Fir'aun ni. Dan oleh sebab itulah orang Yahudi mengatakan, kami pun puasa akan dia, akan dia hari Ashura itu. Kerana apa? Kerana kesyukuran. Kerana syukur. Syukur apa? Syukur selamat daripada bahaya. Syukur dapat nikmat. Syukur ni kan kita, kalau kita belajar bab sujud syukur, sujud syukur ni kita boleh lakukan dengan beberapa sebab. Sebab yang pertama, sebab kita dapat nikmat. Kita dapat nikmat atau orang-orang yang kita sayangi dapat nikmat. Suami kita dapat nikmat, isteri kita dapat nikmat, anak-anak kita dapat nikmat, kita dapat nikmat, sunat syukur. Kerana kita ingat nikmat itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Juga sunat sujud syukur apabila kita selamat daripada balak dan musibah. Apa-apa saja balak dan musibah, kita terselamat. Orang-orang yang kita sayangi terselamat, sunat sujud syukur. Sunat sujud syukur. Jadi orang Yahudi ni mengatakan hari Ashura ni, hari matinya Fir'aun, pada hari Ashura ini Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan Nabi Musa, Allah menyelamatkan Bani Israel. Maka kami puasa akan dia kerana syukur kami kepada Allah Taala. Ha, kerana tanda bersyukurnya mereka kepada Allah Taala. Maka sabdanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah bersabda, kami terlebih aula dengan Musa daripada kamu. Kata Rasulullah, kami lebih patut dengan Nabi Musa daripada kamu. Kan kami beriman kepada Nabi Musa. Kita orang Islam ni kan beriman kepada Nabi Musa. Kita beriman kepada semua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Orang Yahudi ni, dia beriman kepada Nabi dia saja, bangsa dia saja. Dengan Nabi Muhammad, dengan Nabi yang lain, bukan bangsa dia, dia tak beriman. Baik. Jadi kalau di dalil di sini kita melihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan, maknanya dalam hadis ini Rasulullah berpuasa. Ditunjuk sini Rasulullah ni berpuasa. Banyak Nabi berpuasa kerana apa? Nabi Musa alaihi salam ni diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maksudnya diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada hari Ashura tu, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam puasa. Sahabat-sahabat berpuasa. Dan riwayat lain ditanyakan, Rasulullah perintahkan kepada sahabat-sahabat untuk berpuasa pada hari Ashura tu. Baik. Kemudian telah dimimpikan oleh Tan Sri Abu Lahab. Ya kan? Abu Lahab, Tan Sri Abu Lahab. Telah dimimpikan Tan Sri Abu Lahab. Siapa Tan Sri Abu Lahab ini? Beliau bapa saudara. Ya. Bapa saudara Nabi kita, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan yang memimpi itu adalah setengah daripada ahlinya. Adalah setengah daripada ahlinya. Ahlinya maknanya keluarga
Abu Lahab, keluarga Rasulullah sendiri. Ya. Saya tak silap, adik beradik dia, Ibnu Abbas ke apa, Sayyidina Abbas ke apa, yang mimpi ni. Kan? Adik beradik Abu Lahab ni, anak Abdul Muttalib. Ya. Bermimpi, mimpi jumpa Tan Sri Abu Lahab ni. Ya. Bila mimpi tu, kemudian daripada setahun daripada wafatnya, meninggalnya Abu Lahab tu, setelah setahun hol meninggal dia, maka ditanya, siapa yang tanya, yang mimpi tadi lah, keluarga dia, ahli keluarga Abu Lahab yang mimpikan tadi, tanya baginya, tanya dengan Abu Lahab, tanya apa, apa hal engkau, macam mana keadaan kau Tan Sri? Dah mati ni, kat dunia dia hebat, dia Tan Sri kan, dia adalah pemimpin Mekah, Presiden Mekah ketika itu. Presiden Mekah takkan kita nak panggil Encik. Ha, takkan nak panggil Presiden, Datuk Seri, Tan Sri, Tun, macam tu pangkat. Tak boleh ke? P. Ramlee tu dah mati, orang bagi Tan Sri. P. Ramlee kan dah mati, dapat Tan Sri. Betul tak? Ha, saya ni pun tak tahu, dah mati seumur dah dapat pangkat besok. Hidup-hidup dia orang tak nak bagi. Baik. Jadi apa kata dia? Orang tanya dia, macam mana kamu ni dah mati ni, duduk dalam alam barzan yang bercerita ni? Ya. Maka hai Abu Lahab, jawabnya, dia jawab, aku dalam neraka, kata dia. Aku dalam neraka. Tapi alam barzan ni bukan neraka benar lagi, bukan neraka yang di akhirat tu, bukan. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, dunia ini merupakan penjara bagi orang mukmin. Ni kita ni sekarang. Penjara bagi orang mukmin. Kubur, kata Rasulullah, itu tempat rehat bagi orang mukmin. Tempat rehat kita. Nanti kita rehat. Duduk kat dalam kubur tu baringlah. Duduk tak sedap, penat dah. Baring, dia cakap dihemparkan sutera. Sutera daripada syurga yang dipenuhi dengan misik, wangi-wangian kasturi. Kadang kita akan berbaring menunggu kebangkitan. Ya, menunggu kebangkitan. Itu tempat rehat. Sekali lagi, Rasulullah bagi tahu, dunia ni penjara bagi orang mukmin. Kubur tempat rehat. Syurga dekat akhirat besok. Syurga tu tempat tinggal. Manakala bagi orang kafir, dunia ni syurga bagi mereka. Dunia ni sekarang bagi orang kafir, syurga bagi mereka. Jadi kita jangan risau, jangan jealous kalau lihat orang kafir kat dunia ni, dia kaya, rumah dia besar, kereta dia mewah, duit dia banyak dan sebagainya. Tak kisah, syurga mereka. Syurga mereka apalah sangat dunia ni, kan? Orang kafir yang paling kaya, kita tahu orang kafir yang paling kaya sekali kat atas dunia ni, dia tua tak? Dia akan tua tak? Tua. Ni dunia dia, syurga dia. Nanti kita kat dalam syurga, kat dalam syurga nanti orang mukmin masuk syurga, tua tak? Tak, muda. Macam saya ni, muda je. Kakak dalam syurga nanti, kat dalam syurga. Orang tua-tua macam you all mana masuk syurga? Iya, orang tua-tua macam you all ni tak masuk syurga. Rasulullah bagi tahu. Kan ada satu orang perempuan tua, dikatakan mak saudara Rasulullah tu. Rasulullah bergurau dengan dia. Dia tanya, ya Rasulullah, kan doakan makcik ni biar masuk syurga. Rasulullah cakap, orang macam makcik ni tak ada dalam syurga, tak masuk syurga. Menangis orang tua tu. Orang tua ni kalau tak menangis pun dah hodoh muka. Dia menangis pula, Allah kesian. Kan? Rasulullah cakap pergi beritahu dia, kan? Beritahu makcik tu, dia cakap jangan sedih. Kerana orang masuk syurga ni, dia tak tua. Dia masuk syurga semua muda-muda. Makcik masuk syurga, kita semua ni masuk syurga, tapi tak tua macam ni. Masuk syurga muda. Ada ulama mengatakan umur lebih kurang 32 tahun. Umur Nabi Isa AS diangkat ke langit. Muda. Semua bergetah-getah semua.
Ha, dia tak ada meleleh-leleh helio je, tak ada kan. Dia semua bergetar-getar. Kan? Ha, masuk syurga nanti, Masya Allah. Baik. Jadi, orang kafir, dia kaya macam mana tadi pun syurga dia kat dunia ni, mereka tua. Sakit tak orang kafir yang hebat kat dunia ni? Dia sakit tak? Sakit. Kan? Macam-macam sakit. Kita pergi hospital-hospital yang hebat-hebat. Kan? Hospital swasta. Kita pergi KPJ, pergi mahkota, pergi pantai, pergi Sendabi, kat Lembah Kelam, pergi kat mana-mana hospital yang besar-besar. Okay. Kita lihat. Orang kaya. Sakit. Orang kafir. Sakit. Syurga mereka, mereka sakit. Kita nanti ke akhirat, dalam syurga kita sakit tak? Tak. Jangan risau yang kita ada darah tinggi, kencing manis sekarang, kolesterol, buah pinggang, jantung, apa semua ni. Nanti dah mati, selesai, habis. Ha, dah mati, semua penyakit pun mati. Ha, dalam kubur pun dah rehat, nanti dia tak payah pergi hospital lagi tiap-tiap bulan. Ha, lebih pula kalau masuk syurga. Dah masuk syurga nanti, jangan risau. Ha, doktor tak boleh cari makan ke akhirat. Ha, doktor tak boleh. Kat dunia ni boleh lah dia. Kat akhirat dia tak boleh cari makan. Tak ada orang sakit. Baik. Kemudian, kalau kita lihat orang kafir, kalau orang kafir ni syurga mereka di dunia ini, kan? Mereka mati tak? Mati. Kita yang terkenal kat Muar, Leong Hap. Orang kaya, Leong Hap dekat. Ada lagi tak Leong Hap? Ada, tinggal ayam je. Dia dah tak ada. Kan? Dekat Pahang terkenal satu orang kaya, Long Gontong. Tahu siapa Long Gontong? Kamera genting Highland. Toke genting Highland. Ha. Long Gontong. Ada lagi tak Long Gontong? Dah masuk dalam tong. Dah tak ada. Dah meninggal. Kan? Ha. Orang yang hebat-hebat. Ya ahloi. Kan, apa memang habis. Kan. Hebat macam mana pun mereka dalam dunia ni mati, syurga bagi. Ha, jadi kita jangan risau. Jangan kecil hati. Ha. Rasulullah bagi tahu orang kafir dunia ni syurga bagi mereka, kubur tempat azab. Ha. Kubur tempat azab. Dalam hadis yang lain Rasulullah beritahu kubur ni dia sama ada taman-taman syurga atau lubang-lubang neraka. Bukan neraka yang benar lagi, neraka akhirat. Bukan, belum. Jadi orang kafir ni dia duduk dalam kubur sekarang, dia kena azab. Rasulullah beritahu kubur tempat azabnya dan neraka tempat tinggalnya di akhirat besok. Neraka tempat tinggal. Berapa lama dia kat neraka? Khalidi fiha abada. Kekal selama-lamanya, Allah beritahu. Orang yang tak ada iman, dia kekal selama-lamanya. Jadi Datuk Seri Abu Lahab ni beritahu, aku di dalam neraka, kata dia. Dia beritahu, maknanya dia kena azab. Dia duduk dalam alam barzah dan setahun tu dia kena azab. Aku dalam neraka. Melainkan bahawa diringankan daripadaku pada tiap-tiap malam Isnin. Malam tadi, setiap malam Isnin, kan, diringankan padaku pada tiap-tiap malam Isnin. Diringankan apa? Diringankan azab. Azab yang dia kena tu, tapi pada setiap malam Isnin Allah ringankan. Dan aku isap air yang keluar antara dua jariku ini. Kan? Dekat air yang keluar di antara dua jari. Kan? Ada dekat air yang keluar daripada ibu jari dia. Mana air keluar daripada jari dia? Abu Lahab ni. Kan? Allah bagi dia air yang keluar daripada jari dia. Air apa tu? Air kosong ke? Padahal dalam neraka mana ada air minuman. Dan neraka semuanya azab. Kalau ada pun air, air menggelegak yang panas, yang menyeksakan dia.
Air di alam neraka, air apa? Air danau tu, darah, campur nanah, campur apa tu? Itu ahli neraka. Kan? Dalam neraka air dia apa? Timah yang dicairkan. Tembaga dicairkan, nanti minuman orang ahli neraka. Tapi Datuk Seri Abu Lahab ni, dia dapat special lah. Dia dapat minum air RO. Di dalam neraka. Bila tu setiap malam Isnin. Dia dapat minum dan azab dia diringankan. Padahal dia musuh nombor one bagi Rasulullah. Berapa kali cubaan yang dibuat, perancangan yang dibuat untuk membunuh baginda Nabi SAW. Dia buat rancangan macam-macam. Kan ada cerita tentang Abu Lahab gali lubang. Kemudian dia jatuh sendiri dalam lubang tu. Tujuan dia gali lubang itu untuk memperangkap Rasulullah. Nak kenakan Rasulullah. Tapi Allah tentukan dia yang jatuh dalam, dia yang kena sendiri. Ini Abu Lahab. Macam-macam dia dah buat. Tetapi akhiran dia, dia masuk dalam neraka, dia diberi keringanan pada setiap malam Isnin, azabnya, dan dia dapat minum air melalui jarinya. Mengapa ya? Kerana apa? Dia beritahu, ya, kerana aku telah memerdekakan hambaku yang bernama Suaibah. Dia memerdekakan hamba dia yang bernama Suaibah. Mengapa dia memerdekakan hamba dia bernama Suaibah ini? Ketika ia hamba dia Suaibah ini menyuka akan daku. Dengan apa? Dengan diperanakkan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupa-rupanya mengapa dia gembira, dia Suaibah ini merdeka? Kerana Suaibah ini menyampaikan satu berita yang gembira kepada dia. Dia sampaikan WhatsApp kepada Datuk Seri Abu Lahab ini tentang kelahiran Rasulullah pada hari itu. Dia datang, Tan Sri, Tan Sri, ada apa? Bagi-bagi ni. Nak beritahu Tan Sri, Aminah melahirkan seorang anak lelaki. What boy? Are you sure? Kata dia, wow. Datuk Seri, takkanlah cakap Jawa. Are you sure? Yes, I sure. Confirm, boy, kata dia. Wow, kata Datuk Seri, I am very happy, Suaibah. I very, very happy. So, I merdekakan you lah. Cakap, aku bebaskan kau. Aku bebaskan kau. Kau tak payah jadi hamba lagi. Baik. Dan kata Datuk Seri Abu Lahab ni, dan memberi ia Suaibah akan susunya. Susu apa? Dia ada susu. Maksudnya bila susu, dia ada anak kecil lah ketika tu, kan? Jadi dia ada susu, dia beri susu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam perkataan lain, Suaibah ini menjadi ibu susu bagi baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu susu Rasulullah ada berapa orang? Berapa orang yang menyusukan Rasulullah? Oh, teguk benar kau ni. Tiga orang. Yang pertama, bonda Rasulullah sendiri, Sayyidatina Siti Aminah. Nah, yang kedua, ibu susu Rasulullah, iaitu inilah, Sayyidatina Suaibah, bekas hamba kepada Abu Lahab. Dan yang ketiga yang terkenal, Halimatun Sa'diyah. Halimatun Sa'diyah ni lama. Duduk Rasulullah duduk dengan dia lebih kurang 4 tahun. Ya, lebih kurang 4 tahun. Baik. Oleh sebab itu kita lihat, kalaulah seorang kafir musuh nombor satu bagi Islam, bagi Rasulullah, yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran, sejahat-jahat Fir'aun, sejahat-jahat Namrud, kan, tak ada surah yang satu surah khas cerita bab dia saja. Tetapi Datuk Seri Abu Lahab ni luar biasa dia. Satu surah khas cerita tentang bagaimana Allah laknat dia. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Itu cerita tentang dia, laknat Allah pada dia dan isteri dia.
Tetapi kerana ia memuliakan kelahiran junjungan mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia tidak beriman, kerana gembira dengan kelahiran Rasulullah, dia mendapat keistimewaan sebegini. Setiap malam Isnin diringankan azabnya, diberi minum, dapat minum. Lalu ulama mengatakan, bagaimana kalau yang buat macam ni, maknanya yang gembira dengan kelahiran Rasulullah ini, kalau orang beriman, kalau orang yang beriman, orang yang menghadiri kelas duha hari Isnin, yang cun-cun berkerut-kerut, yang handsome-handsome lutut berbisa ni, bagaimana? Sudah tentu, kata ulama, balasannya syurga. Sudah tentu syurga. Itu pentingnya kita ni buat maulid. Buatlah maulid kat rumah masing-masing. Moga-moga kita dapat. Dapat. Dato' Sri Abu Lahab boleh dapat. Takkan kita tak boleh dapat? Faham tak? Baik, terus lagi. Dan kata Syamsuddin Muhammad bin Nas, iza kana haza kafiran ja'a zammuh wa tabat yadahu fil jahim mukhalladan ata annahu fi yaumil isnaini daiman yuhaffafu anhu anhu sururi bi ahmad fama zannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmad masruran wa matan muhammadin wa matan bi muwahhidan. Apa kata dia? Adalah maknanya lebih kurang macam inilah syair, iaitu bagaimana ketika Ibnu Jauzi juga, iaitu apabila adalah Abu Lahab, yakni makna ini syair, iaitu bagaimana kata Ibnu Jauzi juga, iaitu apabila adalah Abu Lahab yang kafir, yang diturunkan akan ayat tabat yada Abi Lahab. Dengan apa ayat ini? Dengan mencela akan dia. Siapa yang mencelanya? Iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada ada celaan lebih daripadanya. Tak ada orang yang lebih daripada Datuk Seri Abu Lahab ni yang kena cela, yang kena laknat oleh Allah, melainkan dia dalam Al-Quran. Ya? Maka tiba-tiba dibalas akan dia di dalam neraka, maknanya dia duduk dalam neraka, tapi dibalas, melainkan diringan akan azab daripadanya, daripadanya Abu Lahab itu. Kan? Bila tu? Pada tiap-tiap malam Isnin. Mengapa? Kerana sukanya. Nya atunya siapa? Nya Abu Lahab. Apa sebab dia suka? Kerana diperanakkan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kan dia dapat nikmat tu tadi. Maka apatah lagi orang-orang Islam. Ya. Orang-orang Islam yang mengesakan Tuhan, lagi berbuat kesukaan pada hari diperanakkan akan dia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti orang yang mengikuti kelas duha hari Isnin, yang dah pencing-pencing tapi duitnya banyak, tu ditertinggal tulis, aku tambah. Dia buat maulud dengan berapa, dan lagi memberi sedekah ia kadar sekuasa atasnya. Kerana apa? Kerana kasihnya. Nya apa? Kasihnya. Kasihnya orang yang buat maulid ni. Kita orang beriman yang mentahikkan Allah Subhanahu Wa Taala, kita buat maulid Nabi dekat rumah kita, dekat surau kita, dekat masjid kita. Itu sudah tentu. Ni kat rumah-rumah masing-masing kita buat. Kan? Kenapa kita buat itu? Kerana kasihnya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, demi umurku. Siapa ni? Ibnu Jauzi. Ulama tadi. Demi umurku, dia sumpah, dia bersumpah bahawa balasannya, tak, siapa yang buat ni?
daripada Tuhan Rabbul Karim memasuk ia, ia Allah Ta'ala akan dia, akan orang yang buat maulud Nabi kerana memuliakan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kelahiran, akan memasuk akan dia dengan limpahnya Allah Ta'ala di dalam syurga. Apa lagi yang kita nak? Kan? Keluarkan sedikit harta benda kita, banyak lagi bagus. Kan, macam yang dikatakan oleh Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu dalam kitab ni, tak silap, Imam Hasan Al-Basri mengatakan, aku kalau ada emas sebanyak mana? Sebesar bukit Uhud, kata Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, akan kugunakan untuk membelanjakannya untuk buat maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada emas sebesar bukit Uhud, bukit Uhud tu dia punya panjang dia lebih kurang 7 kilometer, lebar dia dalam 4 kilometer lebih kurang. Kalau emas banyak tu, kata Imam, aku gunakan untuk buat maulid Nabi. Subhanallah. Ha. Jadi kita buat masing-masing, siapa yang belum buat lagi, buat maulid Nabi kat rumah dia masing-masing. Sekadar yang dia mampu buat. Kan? Ha, mana mampu. Dan insya-Allah kita akan buat dalam bulan 3 nanti. Ha, di tempat saya di madrasah bulan 3 insya-Allah. Siapa nak buat akikah apa semua, beritahu. Kan? Nak kekah kambing ke lembu, bagi tahu. Sepat. Baik. Dan kata Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala, sampai situ dulu. Kita lihat kitab hadis. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita masih lagi di hadis yang kelima tentang kejadian manusia. An Abdullah bin An Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala hadasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq inna ahdakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Berapa lama tu? Arba'ina yauman. Berbentuk apa? Nutfatan. Summa yakunu alaqatan. Misla zalika summa yakunu mudughatan. Misla zalika summa yursalu ilaihil malaku fayanfuhu fihi ruha wa yu'amaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyun aw sa'idun fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'mala bi amali ahli aljannah hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu ilayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli annar fadkhuluha. Na'uzubillah min dzalik. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un wa yasbiqu 'alaihi al-kitabu fa ya'malu bi amali ahli al-jannah fa yadkhuluha. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim daripada Sayyidina Abdul Rahman bin Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada kami, dan baginda itu sememangnya benar lagi dipercayai. Sesungguhnya salah seorang kamu dikumpulkan kejadiannya dalam perut ibunya selama 40 hari daripada air mani, kemudian menjadi segumpal darah seperti demikian itu. Seperti demikian itu maknanya selama 40 hari itu. Kemudian menjadi seketul daging seperti demikian itu juga, iaitu 40 hari. Kemudian diutuskan kepadanya malaikat bagi meniupkan roh padanya setelah berusia 120 hari. Ya. Dan diperintahkannya nya malaikat itu oleh Allah, diperintahkan menulis 4 kalimah, iaitu yang pertama rezekinya, rezeki yang diberi roh ni. Kan, umurnya, amalannya, dan celaka atau bahagianya.
Demi Allah, kata Rasulullah, yang tidak ada Tuhan selainnya, sesungguhnya salah seorang kamu mengerjakan amalan ahli syurga sehingga tidak ada jarak antaranya dengan syurga itu melainkan sehasta saja. Kemudian tertulis, terdahulu ketentuannya Allah telah ditulis, lalu ia pun mengerjakan dengan amalan ahli neraka, maka masuklah ia ke dalamnya, dalam neraka. Moga Allah lindungi kita, jauhkan kita daripada neraka. Sesungguhnya salah seorang kamu mengerjakan amalan ahli neraka sehingga tidak ada jarak antaranya dan antara neraka melainkan sehasta saja. Kemudian terdahulu ketentuannya Allah, ya, ketentuannya si hamba ni telah ditulis oleh ia pun mengerjakan amalan ahli syurga, maka masuklah ia ke dalamnya syurga. Baik, kita dah sampai di muka surat 52 yang ke-7. Betul. Baik. Setelah ditiupkan roh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya setelah Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan supaya dimasukkan roh, ya, ke dalam bayi, ya, kandungan yang berusia 120 hari tadi, Allah perintahkan kepada malaikat, okey, masukkan roh. Maka ketika itu diutuskan para malaikat untuk menulis 4 perkara, iaitu tentang rezekinya. Dah ada tentang rezeki kita. Tentang rezeki kita ni bukan dikira apabila kita bersekolah, kan? Setakat mana kita sekolah, kan? Bukan. Maksudnya setakat mana kelulusan kita. Ada yang SRP saja, ada yang penilaian saja, ada yang SPM saja, ada STP ke, ada yang diploma ke, ada yang degree ke, baru ditentukan rezeki dia. Bukan. Rezeki ni sudah ditentukan ketika berusia 120 hari. Dalam kandungan ibu. Ya? Dalam kandungan ibu. Ya, sudah ditentukan rezekinya. Berapa banyak rezeki kita? Kan? Berapa banyak beras, nasi yang kita nak makan? Berapa banyak kita dah makan, tinggal berapa banyak lagi yang belum kita makan? Ikan, berapa ekor yang kita nak makan? Sudah ada peruntukan. Ikan, berapa ekor? Kan? Berapa ekor dah makan, berapa ekor lagi belum makan? Yang belum makan tu mungkin ada kat Jepun sekarang. Yang belum makan tu mungkin ada kat Eropah sekarang. Dia berjalan je kat melancung ikan tu. Kan? Nanti kita yang makan, ada nama kita kat situ. Yang makan dia nama kita. Ada, nanti sampailah kat situ. Sampailah kat Pasar Muar, kat Inconsip untuk kita makan. Sekarang bagi dia jalan. Berapa lama lagi? Berapa banyak air yang kita nak minum? Kan? Berapa banyak yang sudah kita minum? Berapa banyak lagi yang belum kita minum lagi sekarang? Rezeki kita. Berapa banyak pakaian yang kita nak pakai? Berapa yang dah kita pakai? Berapa yang belum kita pakai lagi? Sudah ditentukan. Ya, sudah ditentukan. 4 perkara ini, pertama tentang rezekinya. Umurnya sudah ditentukan. Berapa tahun kita hidup ni? Berapa tahun lagi hidup, ya? Minta-minta biar panjang lah. Semua orang minta nak panjang umur, kan? Ada yang minta nak pendek umur, angkat tangan. Siapa nak minta pendek umur? Kita doa terus. Ramai-ramai siapa angkat tangan, kita doakan. Ya Allah, kabulkan hajat dia biar mati cepat. Tak ada. Semua nak panjang umur. Semua nak panjang umur. Orang dah tua pun, dah tua, dah sakit pun nak panjang umur. Kan? Ini pula orang muda-muda macam korang. Baik. Ya. Umur kita sudah ditentukan. Sama ada kita ni pandai jaga kesihatan atau tidak. Kan? Sama ada kita sihat atau sakit. Umur dah ditentukan. Ada orang tu sakit je, tak mati-mati. Tapi sakit. Makan ubat segenggam ni dah berbelas tahun. Tak mati-mati.
Orang yang tak makan ubat, ya, yang tak pergi hospital, mati pula tu. Cepat pula mati tu. Kan? Yang menjaga makanan seimbang, mentah-mentah dia kejenis, dia punya jaga makanan seimbang. Fuh, hari ni makan telur 2 biji. Besok tak makan telur, dah ada telur 2 biji, simpan. Lusa makan ikan. Ya, oh, jaga betul makanan seimbang dia. Mati awal pula tu. Kan? Kan? Yang bedal aja dia makan je. Hari ni makan protein, protein je, 3 minggu bedal protein je. Makan tu, makan ni, tak mati-mati pula tu. Masya Allah. Umur ni sudah ditentukan oleh Allah. Cuma ada juga dalam hadis-hadis mengatakan ada sebab-sebab umur ni dipanjangkan. Antaranya menghubungkan silaturahim. Antara sebab umur dipanjangkan, menghubungkan silaturahim. Antara sebab umur dipanjangkan. Lagi dalam hadis, antara sebab umur dipanjangkan dengan apa? Dengan sedekah. Dengan sedekah. Buatlah. Mana tahu umur kita dipanjangkan. Kalau nak panjang, korang nak panjang berapa lama lagi? Ini ada tua-tua ni, agaknya nak berapa lama lagi panjang? Macam Tun. Macam yang mulia Tun. 94. Cukup. Nak panjang lagi pada Tun, 100 tahun. Yang panjang-panjang sangat susah. Nanti nak naik ke masjid pun tak boleh, merangkak ni. Pak. Kalau panjang-panjang merangkak je, mana dah tak kuat. Ha. Panjang umur sihat macam Tun tu bagus ya. Ha, macam Datin. Tun Siti Hasma macam tu kan. Ha. Sihat. Dan nah, tu seronok, tapi kalau macam ni dah umur 60 lebih dah sakit lutut. Aku tengok nak naik tangga tu kesiannya. Yang pegang besi tu, yang gitu. Oh, sian betul. Kan? Ya. Dah duduk lama ni nak bangun ni. Allah. Macam-macam hal. Ha. Tak apalah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita semua, sihatkan tubuh badan kita ya. Ha, biar sihat. Ha, biar sihat tubuh badan. Sakit-sakit sikit ni adat lah. Kalau tak sakit kan kita tak sedar diri. Iya, kalau dah tua-tua macam korang ni, kalau tak sakit, nanti dia tak sedar diri. Sana ke sini, dia tak jumpa masjid, dia tak jumpa kuliah duha. Ha, dia jumpa expo. Ha, dia jumpa apa tu, jualan murah. Pasar malam. Ha, kenduri kenara, tu dia jumpa. Ha, biar dia sakit macam ni. Kan? Ingat, sedar diri sikit. 2. Yang pertama ditulis tentang rezekinya. Yang kedua disuruh tulis tentang umurnya. Yang ketiga tentang amalannya. Perbuatan dia, pekerjaan dia. Ya, apa yang dia buat? Amalnya. Ya, menjadi cikgu. Jadi cikgi. Kan? Kan cita-cita. Yang cita-cita masa kecil tu tanya nak jadi apa? Nak jadi askar, kata dia. Ini nak jadi polis. Ini nak jadi cikgu. Tapi ketentuan dia tulis dalam tu, rupanya tak. Kan? Yang cita-cita nak jadi, yang nak jadi askar, dibagi cikgu. Yang cita-cita nak jadi cikgu, dibagi jadi askar pula. Ha. Ketentuan Allah. Luar biasa. Ya? Ha. Luar biasa. Kan? Hmm. Yang cita-cita nak kahwin, tak kahwin-kahwin. Yang cita-cita tak nak kahwin, kahwin pula. Kita tengok kan. Masa sekolah, dia punya menyampahnya dekat. Kan, dia tengok orang couple-couple. Aku memang menyampah betul tengok orang couple-couple ni. Tengok belajar. Rupanya dia kahwin dulu. Yang couple tu tak kahwin sampai ketua. Ya Allah. Ha. Ha, ada pula je cerita cakap, aku kalau kahwin tak nak anak dulu. Ha, biar 5-6 tahun baru ada anak. Cik, nak enjoy, kata dia.
Rupanya kahwin, anak berbaris-baris. Setahun dua, setahun dua. Awal tahun, akhir tahun. Awal tahun, akhir tahun. Masya Allah. Baik, ditentukan tentang rezekinya. Ditentukan, ditulis tentang umurnya. Yang ketiga, ditulis tentang amalannya. Dan yang keempat, ditulis baik atau buruknya dalam kehidupannya. Baik atau buruk dalam kehidupannya. Moga-moga Allah takdirkan kita ni dalam kebaikan. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu ada berdoa, ya Allah, kalau pada azalimu, pada takdirmu, takdir aku ni tidak baik, kata Sayyidina Umar, engkau ubahlah, ya Allah. Tolonglah, takdirkan aku, ubahkan dia, biar aku ni jadi orang yang baik, jadi orang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai mati. Baik. Maknanya, baik dan buruknya dalam kehidupan ni, maknanya dengan kebahagiaan dan kecelakaan yang menimpa manusia dalam hidupnya sama ada di dunia dan di akhirat. Itu adalah hak mutlak Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Ini kita tak boleh nak komplain, nak protes, tak boleh. Kan? Ini hak dia. Dia menciptakan hamba dia, dia berhak untuk buat apa saja kepada hamba dia. Dia nak jadikan orang tu macam ni, macam tu, macam ni. Itu hak dia. Tapi tugas kita sebagai seorang hamba, kita memohon kepada dia, mengharap kepada dia, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita ni orang yang taat, orang yang patuh, kan? Orang yang soleh, solehah, sampai kita mati dalam keadaan mentaati dia. Kita mintalah kepada dia. Minta kepada dia. Baik. Namun begitu, manusia diperintahkan supaya sentiasa berusaha. Nampak ada di sini. Kan? Namun begitu, kita jangan lupa, kita ni diperintahkan supaya sentiasa berusaha dan berikhtiar. Cakap Arab dia berikhtiar, cakap Melayu ni berusaha lah. Kan? Untuk apa? Menuju ke jalan yang diredai oleh Allah Ta'ala. Itu Allah suruh. Kan? Bak dia nak masukkan orang ni dalam syurga, dalam neraka, nak jadikan orang ni baik, jahat, itu hak dia. Tapi tugas kita sebagai seorang hamba, seorang orang manusia, Allah bagi kita peluang supaya kita ni boleh berusaha dan berikhtiar. Jadi usaha dan ikhtiar untuk kebajikan, untuk jalan keredaan dia. Dia beritahu macam ni nak dapat keredaan Allah macam ni, nak jadi orang yang taat, orang yang baik macam ni, ikut apa yang Rasulullah ajar. Suruh sembahyang, suruh tutup aurat, suruh berbakti kepada ibu bapa dan sebagainya. Buatlah apa yang disuruh buat. Kan? Jangan banyak hal. Kejalan yang keredaannya Allah Ta'ala untuk apa? Mendapat balasan syurga. Namun begitu, ada setengah manusia, sebahagian manusia, pada mulanya ia melakukan amalan-amalan soleh. Pada mulanya dia buat amalan-amalan soleh dan amalan-amalan yang membawa ke syurga. Tetapi disebabkan runtunan nafsunya dan godaan syaitan, dia kalah, dia gagal. Akhirnya manusia melakukan amalan-amalan yang buruk dan ditegah oleh Allah Ta'ala yang akhirnya menjurumuskan mereka ke dalam neraka. Kalau dalam kitab-kitab menceritakan tentang satu orang, kan? Satu orang ulama dan satu orang ahli, aulia Allah Subhanahu Wa Taala sudah, iaitu Barshisa. Kan? Dia satu orang alim, orang yang hebat, ibadatnya banyak, kan? Doanya mustajab. Tapi akhir-akhir dia jadi orang yang derhaka kepada Allah dan akhirnya dia mati dalam kufur. Dan yang lebih terkenal lagi di kalangan makhluk Allah ni, pada awalnya banyak ibadatnya, hebat ibadatnya, iaitu Azazil. Dia merupakan ketua bagi malaikat-malaikat. Dikatakan di bumi ini semua tempat dia dah sujud kepada Allah Ta'ala. Semua tempat dia dah sujud. Tapi satu peringkat, apabila Allah menciptakan manusia, makhluk kita ni manusia, dia kufur kepada Allah Ta'ala. Itulah
daripada Azazil dipanggil dia Iblis. Laknatullah. Dan banyak lagi lah kes-kes yang lain kalau kita tengok dalam kehidupan. Kita minta jauh berlindung pada. Awalnya bagus, awalnya taat, tapi akhirnya nak kita betul-betul minta nak minta berlindung daripada Allah. Na'udzubillah tu maknanya kami mohon perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada yang demikian ni. Ya. Dan demikian juga orang yang pada mulanya melakukan amalan buruk dan amalan yang membawa ke neraka, tetapi disebabkan kesedaran dan keinsafan, ya, mereka melakukan amalan-amalan yang baik-baik yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Kan? Kalau tidak dia buat amalan-amalan ahli neraka, berzinar, minum arak, merompak, perang, macam-macam amalan dibuat. Amalan ahli neraka. Macam-macam dibuat. Tapi takdir Allah tu untuk dia, Masya Allah, akhir-akhir dia jadi orang yang taat. Kan? Dia contohnya dia bunuh orang, dia ditangkap, dia masuk, dijatuhkan hukum gantung sampai mati. Kan, jatuh hukum sampai mati. Bila jatuh hukum gantung sampai mati ni, dia bukan terus gantung terus, bertahun-tahun tu. Mungkin 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun nak jatuh hukum, nak dilaksanakan hukum ini. Sepanjang dia hidup di dalam penjara, Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan kebaikan untuk dia. Kan, ada ustaz dia datang. Dulu saya pernah mengajar kat penjara dulu. Kan, ada ustaz yang datang. Kan, ustaz ajar dia, beritahu dia. Kan, ajar dia tentang taubat. Kan, agaknya orang yang macam tu dah tahu nak mati, dia nak taubat tak? Sudah tentu dia nak taubat. Kan, insyaAllah dia bertaubat. Ajar dia tentang taubat. Nanti sepanjang masa tu dia buat macam-macam, sembahyang ditinggalkan, dikadokkan, puasa. Kan bagus. Akhirnya dia mati. Sebelum dia mati pula, kalau orang hukum gantung di tempat kita ni, kat Malaysia ni, hukum gantung ni akan dilaksanakan pada hari Jumaat subuh. Dia sembahyang pun semua, dah siap sembahyang apa semua, dia suruh bertaubat. Sila bertaubat. Taubatlah dia ajar. Astaghfirullahaladzim. Ucap la ilaha illallah. Dia ucap la ilaha. Bup. Untung tak? Untung tak? Untunglah. Kan Rasulullah beritahu siapa akhir kalam dia la ilaha illallah, wajabat jannah, wajib bagi dia syurga. Habis ustaz, dia bunuh orang, dia apa semua, itu yang dulu. Kita ni bukan dikira permulaan, dikira penghabisan. Itu daripada khatam kita, kesudahan kita. Sebab tu diminta husnul khatimah, minta kesudahan yang baik. Dia bukan minta permulaan. Kalau permulaannya baik tapi kesudahannya tidak baik, dikira kesudahan penghabisannya. Ya, pada peringkat awal dia jahat, dia bunuh orang, dia minum arak, dia berzina, macam-macam dia buat kebanyakan. Tapi akhirnya dia mati dalam keadaan bertaubat. Akhir kalam dia la ilaha illallah. Apa tempat dia? Syurga. Syurga. Subhanallah. Jadi amalan ada orang yang disebut disebabkan kesedaran dan keinsafan dia, mereka melakukan amalan-amalan yang baik yang diperintahkan oleh Allah. Akhirnya kan perbuatan ini mendorong mereka masuk ke dalam syurga. Akhirnya mati, masuk syurga. Baik. Satu ketika muslimat berkumpul dan mereka rasa macam tak puas hati tentang apa keistimewaan yang ada pada orang lelaki. Kan, tak puas hati. Mana orang lelaki ni dia boleh buat macam-macam ibadat-ibadat. Orang lelaki boleh sembahyang berjemaah, pergi sembahyang Jumaat. Orang lelaki sembahyang berjemaah,
Oleh lelaki ni boleh pergi apa tu, pergi haji, pergi umrah, kan? Tak perlu muhrim kan sebagainya, kan? Oleh lelaki ni boleh pergi jihad dan sebagainya, kan? Jadi kumpulan wanita di Madinah pada waktu itu, muslimat di Madinah, dia berkumpul dan mereka melantik seorang ketua untuk pergi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nak tanya tentang masalah ni macam mana ni. Siapa yang mereka lantik itu? Iaitu Asma binti Yazid. Bukan Asma akak ipar Rasulullah, bukan. Itu anak saya, Asma binti Yazid. Beliau ini adalah merupakan orang Ansar. Ansar ni tahu apa tak? Ansar. Ansar ni apa Ansar? Tak tahu. Ansar ni sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tinggal di Madinah. Sahabat ni ada dua, satu Muhajirin, satu Ansar. Ya, sahabat yang besar ni. Muhajirin, sahabat-sahabat yang daripada Mekah, dia berpindah ke Madinah. Manakala Ansar, sahabat-sahabat yang berada di Madinah ni, kan, yang tolong sahabat-sahabat yang daripada Mekah ni, itu dipanggil orang Ansar. Baik, dia datang kepada Rasulullah, wakil daripada wanita ni, kan, dia hantar wakil, nama dia Asma binti Yazid radhiyallahu anha. Beliau perempuan Ansar. Dia datang, dia mengatakan, ya Rasulullah, tuan terlebih saya sayangi daripada kedua ibu bapa saya. Itu syarat kita orang beriman macam tu. Kita mesti menyayangi Rasulullah lebih daripada kita sayang ibu bapa kita, lebih daripada kita sayang anak isteri kita dan segala-galanya. Baik, saya ni ya Rasulullah diutuskan oleh kalangan muslimat untuk berjumpa dengan tuan, menanyakan tentang, maknanya tuan ni kan diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai nabi kepada kaum lelaki dan kaum wanita, kan? Maknanya untuk semua kaum, bukan orang lelaki saja, tapi untuk wanita pun tuan juga diutuskan. Jadi kami ni, kaum wanita ini, kan, ingin, kami ni beriman kepada tuan, beriman kepada Allah dan beriman kepada tuan. Tetapi ya Rasulullah, kami ni tinggal di empat penjuru rumah, maknanya tinggal di dalam rumah. Kami ni kaum perempuan tinggal dalam rumah saja. Ya, kami tinggal di dalam rumah dan sentiasa berada di balik tabir. Kami ialah teman kaum lelaki di dalam rumah. Kami ni, kata dia, wahai Rasulullah, wanita ni keperluan hawa nafsu lelaki disempurnakan melalui kami juga, kan, melalui kami disempurnakan keperluan nafsunya. Kami ni ya Rasulullah menanggung anak-anak mereka di dalam perut kami. Tak, orang perempuan ni, kan, kan dia anak orang lelaki, dia yang tanggung bawa 9 bulan ke sana ke sini, kan, perut makin besar, makin besar, kan, dan makin besar, jalan ke bawah bukan nampak, nak naik tangga tak nampak. Sebab itulah kat pasaraya dibuat apa tu, tangga bergerak tu, dia panggil apa tu, untuk orang perempuan ni, sebab dia tak nak, dia suka pergi shopping, kan, dah perut besar-besar pun dia suka. Jadi kalau tangga, tak ada tangga tu, sian dia. Dia buat tangga tu biar dia jalan, biar dia datang juga. Bila lahir anak tu, bukannya binti dia, bukan bin dia, dia taruh bin suami. Patutnya taruh lah bin dia lah, binti dia tak, kan, itu anak suami. Allah jadikan macam tu. Tumpang jaga je lah. Ya. Kami ni, kata dia, ya Rasulullah, menanggung anak-anak mereka dalam perut kami. Namun demikian,
kaum lelaki ini mendahului kami dalam banyak amal kebajikan. Padahal susah ni kami banyak, dia seolah-olah dekat kami banyak susah dia. Tetapi suami ni, orang lelaki ni, dia banyak amalan-amalan yang dia buat yang melebihi kami. Tak, dia nak tentang amalan. Masing-masing berebut nak buat amalan. Lalu kata dia, mereka suami-suami ni, orang lelaki ni, dia dapat solat Jumaat. Kan disyariatkan solat Jumaat. Mereka pergi berjemaah, solat berjemaah. Mereka orang lelaki ni menziarahi orang sakit. Dan orang lelaki dituntut berjemaah di masjid atau di surau. Orang perempuan tak. Orang perempuan kalau dalam hadis yang lebih afdal semayangnya di rumah daripada masjid. Dengan kat rumah lebih afdal dengan di beranda rumah. Tahu tak? Orang perempuan ni semayangnya, kalau semayang pada tu dengan masjid, dengan rumah dia, di beranda rumah, lebih afdal di beranda rumah. Umum buat dengan masjid lebih baik di beranda rumah daripada beranda rumah dengan dalam rumah, kat ruang tamu dia. Umum buat lebih afdal di ruang tamu dia, kat dalam rumah, di ruang tamu dia kan, dengan di dalam bilik dia lebih afdal dalam bilik. Tu orang perempuan dah. Cuma kita ni pergi ke masjid, ke surau ni, pergi ni, kata ulama kenapa? Kerana ada majlis ilmu. Bukan kerana nak semayang. Nak semayang lebih afdal di rumah. Bila dah ada majlis ilmu, ada waktu semayang, semayang lah. Tak apa. Tapi dari segi afdalnya, afdal di rumah. Dia, tu jadi dia orang protes. Dia dekat orang lelaki, dia boleh semayang berjemaah. Kan semayang berjemaah, pahala dia besar. Umpan kalau ke semayang kat rumah tak berjemaah, jadi pahalanya sikit. Macam tu punya fahaman. Jadi kami ni, kata ya Rasulullah, ya, mereka ni orang lelaki ni boleh pergi ziarah orang sakit. Dengar ada orang sakit, boleh pergi ziarah. Umpan tak, orang lelaki yang dituntut. Tapi kita ni dah biasa pergi, tak kira kan. Ada orang meninggal, kata dia Rasulullah, kan, orang lelaki boleh pergi, ha? Boleh menziarahi orang yang meninggal, boleh mengantar mereka sampai ke kubur. Kami dulu kan tak keluar. Kita je sekarang ni, orang perempuan ni boleh keluar. Kan, bila penjajah ni masuk, orang putih ni masuk, dipecahkan sistem kekeluargaan kita. Semua negara Islam, sistem yang pertama sekali, sistem kekeluargaan Islam. Kan, dipecahkan biar orang perempuan ni keluar daripada rumah. Dengan diwujudkan pekerjaan, mula dibagi orang perempuan ni belajar, lepas tu dibagi kerja. Lepas tu orang perempuan ni kan menuntut hak sama rata. Ini aja lah. Dan sekarang, saya masih nak. Kan? Asalnya itu bukan daripada Islam kan. Cara yang dibuat oleh orang kafir untuk memporak perandakan sistem kekeluargaan Islam. Inilah hasil dia. Yang kita dapat. Kan? Jadi orang perempuan ni keluar je. Kan? Padahal dalam agama kita kan tak boleh keluar. Kalau keluar mesti dengan muhrim dia. Tapi yang diterima pakai ke Mekah je. Nak pergi haji, pergi umrah. Tu pandai pula. Kena ada muhrim, kata dia. Pandai. Kan? Sekarang pun dah dibuat. Kan? Tu Muhammad Salman tu dah hapuskan. Sekarang perempuan pun nak pergi Mekah dah tak ada muhrim lagi. Tak boleh pergi. Macam you all ni, anak-anak dara macam ni, boleh pergi ya? Tanpa muhrim. Sekarang dia nak pecahkan, habiskan betul sistem kekeluargaan Islam. Kita dah biasa sekarang kan. Kalau keluar orang sekarang kan, orang perempuan kalau keluar apa semua tanpa muhrim, dia tak rasa salah. Pergi ke mana-mana kan, tak rasa salah. Padahal kan tak boleh. Mesti ada murid. Semua orang macam tu ustaz. Yelah, semua orang dah biasa. Dah buat salah, dia tak anggap benda tu salah. Minta maaf lah, orang dah biasa hidu bau getah. Dia duduk kat kilang getah. Ni bukan dekat Semang Baba ya. Lain. Kan. Dia duduk kat kilang getah tu. Minta maaf. Kan. Dia bau getah tu kan, dia macam bau dia boleh
Tapi dah biasa, dah tak ada apa. Macam kita nak pergi ke highway, nak pergi tangkap tu kan, kena sebelah tu. Kita lalu sekali-sekala kan berbau kereta kita kan. Tapi kalau orang dah biasa situ, dia tak ada apa-apa. Kita dah biasa buat salah, kita tak tahu benda tu salah, kita rasa tak apa-apa. Ha, jaga. Ya. Ha, minta ampun lah banyak-banyak. Bertaubat. Kita ni banyak salah. Faham tak? Jangan, saya tak ada salah. Saya hajah. Baru balik Mekah. Umrah. Kan? Saya dah ikut kuliah duha. Kan? Tu jangan buat pasal. Baik. Apa kata dia? Ya. Ya. Kami ni tak boleh, orang lelaki ni pergi ziarah orang sakit. Pergi upacara jenazah, uruskan. Pergi menunaikan haji. Pergi menunaikan umrah. Pergi berjihad pada jalan Allah. Ya. Kami ni Rasulullah, kami duduk kat rumah, jahit pakaian, jaga anak-anak dia. Kan? Ha. Jadi kami ni, dia cakap, tidak dapat berkongsi dengan mereka, tak dapat buat kebajikan macam mereka, mana para suami laki-laki buat kebajikan, dapat pahala banyak. Rasulullah dengar apa yang Asma' ni katakan, Rasulullah berpaling ke arah sahabat-sahabatnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, adakah kamu pernah mendengar, sahabat-sahabat, dia cakap, Rasulullah cakap, kamu pernah tak mendengar seorang yang bertanyakan agama yang lebih baik dari wanita ini? Sahabat mengatakan, tidak pernah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami tak pernah. Ya. Kami tidak pernah jumpa orang yang ya bertanya macam ni. Baguslah dia punya soalan dia ni. Bagus. Kan? Soalan yang baik. Kami tak pernah lihat. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ya. Rasulullah buat apa? Rasulullah mengatakan, Rasulullah berpaling kepada Asma' ni, Rasulullah mengatakan, dengar baik-baik. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dengar dengan teliti. Serta fahamkan dan sampaikan kepada wanita-wanita yang suruh kamu datang kat sini. Ibu-ibu semua, akak-akak semua, nenek-nenek semua, makcik-makcik semua, dengar baik-baik. Sebelum kita balik ni. Ha, kau jangan tidur. Siapa yang tidur, kejutkan. Dah lah, dah nak balik dah, tidur je. Ha, orang lain tidur, tengok orang lelaki kan? Mana dia tidur nampak? Orang lelaki kalau belajar, saya memang puji betul. Jarang tidur. Baik. Dengar baik-baik, kata Rasulullah. Ya. Dengan teliti serta fahamkan dan sampaikan kepada mereka yang menghantar kamu. Apa kata Rasulullah? Rasulullah cakap apa? Yang pertama sekali, layani suami kamu dengan baik. Yang pertama sekali, layan suami kamu dengan baik. Itu yang Rasulullah cakap. Layan suami kamu dengan baik. Satu. Yang kedua, kata Rasulullah, carilah kesukaannya. Layan suami kamu dengan baik. Yang kedua, cari kesukaan dia. Apa yang suami kamu ni suka? Contohnya tentang makan. Kalau sarapan pagi tu suami kita ni suka cekodok, kita buatlah cekodok, jangan buat je jemput. Kan? Dia suka cekodok, taruh bilis, taruh apa tu, apa tu, daun bawang, kan? Taruh tu, taruh ni, kita ikut je, jangan banyak songin. Jangan kita tanya, abang ni tak jemu-jemu ke? Tak payah, dah dia suka, kau buat je lah. Cekodok lah, muka dah macam kodok dah kita tengok tu. Kalaulah dia ni, suami kita ni, kesukaan dia, ha, minum dia ITO, apa tu, kopi O nipis. Kan? Kita buat. Kita tahu, suami kita ni, kalau petang-petang, nak tidur, dia nak kopi O nipis. Kita buat. Tanya, cari kesukaan dia. Kata Rasulullah. Itu bak makan, bak pakaian dia. Apa saja.
kesukaan dia kita kena cari. Yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan, kemudian ya, tunaikan kesukaannya. Kemudian tunaikan kesukaannya. Maka tiga perkara ni, yang pertama layan suami dengan baik, yang kedua cari kesukaannya, yang ketiga tunaikan kesukaannya itu. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pahala bagi kesemua amal kebajikan tadi, yang suami kamu pergi sembahyang Jumaat, suami kamu pergi berjemaah, suami kamu pergi apa tu, pergi jihad ke, suami kamu pergi haji, pergi umrah, suami kamu buat macam-macam kebajikan tu, semua pahala amal kebajikan tadi ialah sama antara kamu dengan mereka. Maka apabila mendengar itu, Siti Asma ni, Sadatina Asma ni bin Abu Zah, rasa sangat gembira. Lalu dia pulang, dia beritahulah kepada muslimat-muslimat yang lain. Senang saja ibu, tak payah susah-susah. Orang lelaki susah nak pergi sembahyang berjemaah, subuh, isyak, susah kan nak pergi, nak tu kan, kita nak pergi apa tu, nak pergi apa tu, nak cari nafkah kan, kita nak pergi uruskan jenazah kan, nak pergi haji, pergi umrah, susah. Jihad besar, ibu-ibu, isteri-isteri duduk dia di rumah, jaga dia betul-betul, layan suami dengan baik, kata Allah, cari kesukaan dia, tunaikan kesukaan dia tu, kita akan dapat pahala. Apa yang suami kita buat dekat luar tu, kebajikan-kebajikan dia dapat kepada kita, kan untung. Senang saja ya, senang saja. Jadi moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita ni, kalau suami, suami yang soleh, kalau isteri, isteri yang soleha. Dia bukan isteri soleha ni pakai tudung labu. Nak jadi perempuan soleha, pakai tudung labu. Nak jadi perempuan soleha, pakai jubah. Bukan. Nak jadi perempuan soleha, kahwin dengan ustaz. Jadi soleha. Nak jadi isteri soleha, kahwin dengan pak imam, dengan haji. Bukan. Kan? Orang tudung labu belum tentu soleha. Orang pakai jubah belum tentu soleha. Isteri ustaz, isteri pak imam, isteri kadi, isteri mufti belum tentu soleha. Begitu juga dengan orang lelaki. Nak jadi orang soleh pakai kopiah. Kesana kesini pakai kopiah. Soleh kononnya. Nak jadi orang soleh simpan janggut. Janggut. Nak jadi orang soleh pakai serban, pakai jubah. Bukan. Bukan, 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 bukan. Ya? Bukan. Ini kita cerita orang perempuan. Nak jadi soleha, bagaimana kata Allah? Pertama, pelihara suami dia dengan baik. Layan suami dengan baik. Yang kedua, cari kesukaan suami, kata Allah. Yang ketiga, sempurnakan. Buat apa yang suami kamu suka itu. Kamu akan dapat kebaikan. Nanti satu masa kita cerita tentang lelaki pula. Bagaimana nak jadi lelaki soleh? Kopiah dia macam mana? Serban dia macam mana? Janggut dia macam mana? Kita nak lihat. Nanti di siri akan datang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina
sayyidina Muhammad biadli fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad biadli ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli kalimatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli karamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli hurufi kalamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Nina Muhammad biadli qadril amtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli warakil ashjar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli ramlil kifar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli ububi wassimar. Allahumma salli wa sallim ala wa ala ali sayyidina Muhammad biadli ma azlama alayhi wa ashraqa alayhi an-nahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biadli man salla alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli man lam yusalli alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli anfasil khalaiq. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli nujumis samawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad biadli kulli shay'in fid dunya wal akhirah. Wa salawatullahi ta'ala wa malaikatihi wa anbiya'i wa rusuli wa jami'i khalqihi ala sayyidil mursalin وإمام المتقين وقائد نور المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل البيت أئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من آل السماوات وآل الأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن مشائخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.